Bon bini un bia mas ku nos den 3 Or ku Gino i awe mi tin un invitado ku nos tin un bia kaba, un amigu bon di nos. Anto nos fecha promé bia ku nos a papia kuné, nos a palabrá ku e lo bini bèk. So awe ta 1 di sèptèmber i ta di e luna ku nos ta e luna ku nos ta e luna ku bo ta apertura di luna di limpiesa. 1 di sèptèmber, huntu ku nos tin Sharo Becker di Curaçao Clean Up. Tin 2 dia prinsipal ku ta hasi limpiesa, pero eigenlijk henter luna ta den kuadro di limpiesa. Awor nos ta papia tambe ku no tin sigur ku a dekretá luna di sèptèmber ofisialmente luna di limpiesa. Si nos no hasié ainda mes, ta kere un bon idea pa nos bai hasié sigur. Sharo, danki, bon bini, bon bini i danki di ta huntu ku nos. Danki, mi tin ku yama un pabien promé kos pa e dia djawe. Awe ta dia di prensa. Un pabien extra na Extra. So Extra ta un korant, un medio di komunikashon ku a kooperá sin fin semper ku Curaçao Clean Up. I mi sa e bon trabou ku boso ta hasi. Extra ta keda e korant extra na Kòrsou. I danki na boso pa e bon trabou. Boso ta keda informá Kòrsou i ku toch ta yuda konsientisá e hopi ku boso ta hasi e ta yega asina esnan ku tin ku yega, no tur, pa tene kuenta ku limpiesa di nos isla. Danki pa e bunita palabra. Sharo, manera mi a bisa, dia di sèptèmber. Nos a 1 di sèptèmber nos a kuminsá e luna di limpiesa. E importansia di limpiesa. E kos mi ta kere nos no por kaba di enfatisá sufisiente. No. I kon ta importante ku nos kas, nos kayanan, nos pais ta limpi. Wak, nos ke biba den un medio ambiente saludabel. Ke men limpiesa ta bon pa salú, limpiesa ta bon pa ekonomia. Nos ke kome, nos ke pa nos pais ta laga nos bisa un paisnan toch ku ta logra hopi, ku tin un ekonomia saludabel i último tempu e pilar di ekonomia bira turismo. Turismo. Anto, bo ta kere abo traha komo turista un pais ku ta shushi? No. No, toch? Ke men nos tambe mester tene kuenta ku turista ku ta bini, pasobra e ke bin un isla limpi. Pues nos tin ku tene kuenta ku naturalesa. E turista ei tambe tin kore kuat den mondi nei, no? Bo ta mira, bo sa kuantu rotzooi tin den mondi nan ku hende tambe tuma e molester. Anto sigur awor ku landfill ta gratis, bai dump shushi toch. Toch. Anto ta algu ilegal. Pues nos mester tene kuenta ku nos naturalesa, no pa e turista so, pa nos mes. So, shushi ta trese plaga. Bestia. Bestia, bakteria, muskita. Wak kuantu problema nos tin na Dam Pretu ya. Wak kuantu problema nos tin ku landfill mes, tin ora ta lanta un plaga di muskita somewhere esnan ku ta biba den mas serkania di landfill. Pues nos mester tene kuenta ku naturalesa. Nos mester tene kuenta ku limpiesa tambe i si bo ta hasi algu kolektivo e tin su balor. Nos ta organisá un be pa aña toch e World Clean Up Day. Ke men bo por hasi algu tambe ku ta bira manera un family day, un e tin su kos positivo tambe ku bo por enjoy, anto e ta bira algu, un evento sosial. Sosial. Koheshon tambe, no? Hendenan huntu. Sí, eksaktamente. Pues e ta puntonan ku nos tin ku para ketu na dje, ku nos no a lanta e organisashon aki, e fundashon aki, djis pa prèt, anto pa nos ta den publisidat, anto pa nos kere ku nos ta leuk, anto pa bin bisa tur hende limpia Kòrsou. Bo mes kore wak kon shushi Kòrsou ta. Ayera m'a kore bai banda bou di rotonde di Zegu, te ku e afslag na Soto, tur dos banda ta shushi. Shushi. Mi no a sigui bai Westpunt, pero ta e mesun hendenan ku ta kore na bai banda bou i ta nan ta tira kos for outo. Sí, nos a identifiká un biaha kaba, nos tin un problema grandi ku nos, no? Un malesa ku nos tin, so mi por yama nada otro. Of nos ta sinta kant'i kaya manera na sea un parada di bus of den banda di un toke nan nos ta sinta kome, bebe algu, anto nos ta laga tur kos bentá riba kaya. Tur e kai serbesnan ku bo para den na Pal Blanki tin un manera medio saliña ei, el a verhuis. Anto e ta bai einan, anto tur hende ta para n'e mini market nei, na e restaurant na e snack nan. Anto bai djasabramente bo pasa einan bo wak kiko ta sobra di tra. Nos a yega alarmá, nos a yega saka den korant, nos a yega pone riba, ta asina ta yuda tambe. Anto e doñonan di e loganan tambe ta bai paga tinu. Tinu, si. Esei si segun mi ta den den lei. Segun mi ora bo tin un toko E ta òf un den lei pa snack. kas tambe. Si, segun mi bo ta responsabel pa un sierto radius rondó di bo edifisio ku bo tin ku tene limpi. Bo mester tene limpi. Ke manera ya si bo si bo klientenan ku ta bishitá bo no ta tene limpi e responsabilidat ta kai serka bo. Pero wak, manera trucknan por ehempel, tur truck i pan ta tene nan omgeving limpi. Pero kiko bo ta hasi? Bo ta kumpra un pan, bo ta bai òf un un porkchop ku batata i den un koi fon. Si. Un otro un situashon ku nos tin tambe, ku nos tin ese handel, e fon ku nos ta importá aki ketu bai. Pero nan ta bai para kanti awa òf den salia nei somewhere kanti dje mangrove, anto ki nan ta hasi? Nan ta tir'é. Afó. Ke men e shon kaminda pa kumpra e pan, si ta sòru e ta pone drum, e ta kiko, pero abo ta bai bay tir'é aya banda terwel kaminda pa kumpr'é sin ta kom'é nan, anto bo ta tir'é den drum mesora. Tur poko di hende mi ta kore pasa e bandanan, e tamnan ta kuminsá olé masha stinki, pasobra e awa tin ku sigui, tin ku bai, tin ku fluktua bai na e e awa mas grandi paden ei, pero dor ku e shushi ta bai den awa, E ductnan ta pega, awa no ta move bai bin. Sí, e ta cuminsa hole. Hole stinky. Anto e ta haña sangura tambe, no? No lo bida e pida nei. Sí. Pues, nos a pone borchi, tur aña nos ta, ta un area cu nos ta, ta, ta the usual suspectnan. Bo tin cu pone, nos a pone hasta un borchi, un temporada nos a bin cu un, un, como ta bisa, un proyecto pa muchanan di scol traha borchi di no tira shushi aki. Sí. Mi ta kere nos tin ku bolbe a bai bin ku e proyekto ei pa muchanan di skol pa si. Pero e kos ta nos mentalidat. Bo ke tene bo isla limpi, ata bo ta tene bo outo limpi, bo kas limpi, bo kura limpi. E kura mas grandi ku bo ta kore henter dia den ku bo outo ei, tene limpi tambe no. Por esei tin nan e problema no. Tin bia mi ta papia ku hendenan ku ta traha den konstrukshon, anto nan ta traha na kas di hende, anto nan ta bisa ku den e kas no ta muchu mas limpi for di e lokual ku bo ta mira pafó di kas na komportashon di hende. Ya, ta bèrdat. Bo no ta tur hende ta p'esei No nos ta tur te. hende, pero e ta duna bo un indikashon si ku tin un trabou hopi fundamental pa nos bai hasi. P'esei mi ta bisa bo, e fundashon aki no a lanta pa cara bunita, ni pa leuk, ni pa ke ta den publicidad, ni un chicone, pasobra ainda e trabou no bo logra e lo e bo meta manera bo ke, bo ta logrando si, e ta un proceso cu ta tuma su tempo, pero tin hende cu ainda no ta comprende. Nos ta logrando, Sharon, si mi papia cu grandinan ta bisa Corsou no ta ta asina antes, nan no ta ta comporta nan mes asina antes na cas. Pasobra Corsou antes no ta tin. Mesun tanto hende tampoco. Mesun tanto hende. Anto mesun tantu rasa di hende, tur tipo di di cultura nos tin aki riba, el a bira mas tantu, mas diversifica. Antes nan e ta tres, cuatro, cinco cultura nos ta tin, awor aki el a bira mas diversifica. Pero den cierto paisnan, mi ta cada bes mi sa usa e ehempel aki manera Sint Barts, pa mi con un isla chikito den region. Einan nan ta hopi strikto den nan reglanan. Einan tambe bo ta mira hendenan di diferente pais, Pero, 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 diferente pero, isla den pero, Caribe. pero Pero ta nan ta boy yega, kua kolonia nan ta kai? nan ta yega, nan ta komportá nan mes. Sí, pero kua kolonia? Nos tin 130.000 yu Kòrsou ta biba na Hulanda, tòg? Nan ta komportá nan mes segun e Ora nan yega reglanan. Kòrsou bin karnaval, sí, nan ta tira e e bòter di serbes e fe outo, even leuk. Na Hulanda bon ta hasié. Bon ta hasié, pasobra tin but. Sí. Anto ora unda nos tin ku yega awoki? Einan nos tin ku yega. Handhaving. Handhaving. Sí, ta hopi bia e problema ku bo ta tene ku nos akinan, e handhaving. Nos tin hopi, bo por traha lei, pero e handhaving tambe ta e parti ei. Sí, pasobra wak. Anto, anto dado momento bo ta bisa, Eigenlijk bo ta hasi politica cu un bo no ta hasi politica cu handhaving. No. E no ta ni den bo bentaha ni den bo desbentaha. Den bo desbentaha en ta pasobra bo ke po bo ke bo Ordo. tambe ke biba den un pais na drechi di ordo toch? Ke men si mi bay pone mescos cu a pone regla pa ley pa e faha di siguridad den auto. Esaki tambe mester konsider'é asina pa pone tambe bou dje lei di pone òrdu pa tene nos pais limpi. Anto, wak, nos tur e politikonan ei tambe ta kore ku hende djafó. Mas ainda, nan tin mas hende djafó ta kore kuné tur ora pasobra ta den nan trabou. Awor, bo no tin bèrgwensa? Si mi tende taksistanan ta bisa ora nan ta kore ku turista, ora nan mira un kaminda sushi nan ta drei buska un kòmbersashon pa leit nan af. Pa Pa hendenan distraí sí. nan pa nan no wak e Sí, shushedat. sí, kita atenshon tiki. Ke men, abo komo komo gobernante tambe bo mester sinti un ta algu ku lo bo pèrdè voto kuné. Al kontrario. No. Al kontrario. Sí. Mi tin sigur, anto Sí. tur hende ku bo papia, so tur hende deep down no ke un Kòrsou shushi. No. Laga nos ta masha honesto. Sí. No ke, anto loke ami ta bisa, dikon mi ta bisa ku tin progreso, Pasobra awor aki nos ta usando e social media tambe pa control. Mi sa cu bo a ripara ultimo tempo e ta birando mas tanto si un hende topa un otro un caminda ta tira un shushe bou e ta film'e, e ta reclam'e, e ta post'e. Ke men ultimo e mes nos ta tin cu un negoshi un negoshi conoci na Corsou aki. Ku mesora a aktua ku no tabata di akuerdo, pero e hende ei ya el a haña ku pa flohera, pa fasilidat, anto ya el a haña un bònder di shushi i nan kaba ke mester tira ei nan numa. Sí, esei tambe ta e problema, no? Shushi ta yama shushi. Shushi ta yama shushi. I ta p'esei mester bini e sistema kon bo ta But hende, mi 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 sa kon e palabra, mi tin ku buska e palabra bon pa handhaving, pone òrdu. Pone òrdu, mantenshon di òrdu. Mantenshon di òrdu, mester tin mantenshon di òrdu. Sí. Pasobra afino bo no ta logra nada. Si nos no a bin ku e lei ku bo ta haña 150 florin di but pa bo faha di seguridat. Te ainda ñuenan ta bistia. Ainda te hende ta haña but. Esei ta e kos. Mi mes un gusta bistié. Pero bo tin ku bistié. Bo tin ku bistié, si, si. Un tin kuenta. Pero mi ta kere dia a bini e fundashon a lanta ta un grupo di amigu anto nan a bisa bo sa ban hasié pa leuk pa pa un un mensahe ban manda un mensahe loud and clear. El a logra mi ke men tur hende, hopi hende a bin yuda pasobra tur hende a haña ku Kòrsou. Esei ta diestres aña pasá pasobra ta di diestres aña ku nos ta organisá e World Clean Up Day. El a bira World Clean Up Day ocho aña pasá pasobra aparentemente un organisashon tambe na un dje paisnan lehano ei tambe a realisá ku wow, la mi hasié den mi pais. Anto el a lanta un fundashon afiliá otro te el a bira un World Clean Up Day di shen mas ku 191 pais ta partisipá dia 20 di sèptèmber. Pero eri dia nos a organis'é diestres aña pasá, ora a kaba e organis'é tabata ta un éksito, tur hende keda kontentu. Despues di dos tres siman, un luna. Tur kaminda ta shushi atrobe. Mayoria kaminda ta shushi. Despues di un aña. Pasobra nan hasié di tres djasabra den sèptèmber, pasobra e tempu ei tambe ainda luna di sèptèmber, mi kier sa hopi aña kaba nos a konsiderá luna di sèptèmber komo luna di limpiesa. Pero e siguiente aña e nan a bisa pero nos no por laga e koki bai, nos mester bolbe organis'é. Sí, sí, pasobra nos no ta kla, nos tin ku. Nos no ta kla. Sí, e tin ku. Awor bo a kuminsá ku un kos ku nos ta bayendo di diestres aña aki, pasobra ainda nos no ta kla. Sí, no, tin ku bai diestres mas tambe. Wak un ratu. Laga nos bai aña pa aña. Shero 20 ku 21, pasobra 20 ta e World Clean Up Day. 19 ku 20. Oh, 19 ku 20. Sí. Ta e World Clean Up Day, anto e ora ei di mes dor ku bosan tin e organisashon di Kòrsou, tin e kustumber di e di tres. Djasabra. Djasabra, anto e ora el a bira, ta bira dos dia. Sí. Pero dor ku ta sèptèmber. Ta luna di limpiesa. Tin mas actividad cu bosnan ta haci durante di e luna? Bo sa, pa bisa bo. No mesun grandi cu riba e dos dianan ei, pero. No, wak, nos ta, nos ta organisa e, entretanto Curaçao Clean Up a bira un fundacion conoci pa comunidad, anto ora, tin ora scolnan ta organisa algo cu tin di haber cu medio ambiente, anto nan ta puntra nos sea bin duna un, un lectura na, na, na scol of facilita nan ku material pa pa nan hasi un clean up day òf bin duna informashon di resiklahe. Pues bo ta bezig henter aña, pero e aña aki, por cierto, djaweps awor nos ta launch e e un un programa digital pa scolnan secundario tocante shushi y reciclahe. Anto por fin anto, pasobra nos a traha sigur un dos aña riba e proyecto aki, pasobra informacion, bo ta haña asina tanto informacion, anto bo mester tene cuenta cu bo tin cu convertié den un material pa scol tambe. E ta digital, nos a traha video anto cu material pa tarea pa muchanan di scol di VSBO, e scol secundario, VSBO, havo cu VWO, pa cuminsa drenta scol pa haci hobennan, muchanan di scol, studiantenan consciente importancia pa nan sa kico ta shushi, ki ta consecuencia di shushi, anto cu shushi eigenlijk bo por reus'é. Hopi cos cu nos ta tira afó bo por reusa. Por ehempel, paña, anto mi ta keda corda e cos aki, cu hopi aña pasá un ex colega di mi tempo mi ta traha na aki tempo e Codela, eigenlijk mi kier sa ta VOGM, e manera ki ta a bini cu pasobra na trabou mester a usa hopi paña pa limpia. Anto nan ta ta cumpra e pañanan, ta ta caro, papel pa limpia. Anto el a dicidi di cuminsa recicla pañanan, bay tuma paña bieu anto corta anto pa usa pa trabou. Anto e cos a bira un negoshi a lo largo. Anto awor aki tin hopi cos cu bo por haci, esey ta paña, pero tin hopi otro cos cu bo por haci cu plastic. Plastic, papel. Papel. Nos tin negoshinan na Kòrsou aki ku ta resiklá plèstik, ta traha banki, lampi di kas, etsetera, kashi, panchi di dak. Tur eseinan tin por. Ke men nos por kuminsá ku e negoshi di resiklahe tambe. Anto esei nos ke siña e hóbennan awor aki pa nan para ketu ku shushi, anto asta shushi, bo ta yama e shushi, bo ta haña restonan di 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 fruta, di berdura, di no di kuminda, no karni, pero resto di kuantu be bo ta bo ta lanta meinta bo ta un kaska bakoba, bo ta usa un apelsina, bo ta keme bo por warda nan, anto despues bo ta usa nan si bo ta un hende ku ta kompost, si bo ta un hende ku bo ta ta hasi Kon ta bisa agrikultura, bo por us'é. Si bo ta planta mata na kas, ami mes ta warda tur e kaskanan di webu ei, machiká e, bo sa, hasié mas fini. Ta un fertilisante. E ta, bo ta mand'é pa bo pòchinan di mata, pa bo ta haña poko flor masha bunita. Ke men, e fru, tin hopi kos ku bo por resiklá. Anto einan nos ke yega pa duna hóbennan Mas ho bo cuminsa feiter en pan pa bo sa duna e balor. No cu ta tur cos bo ta tira afo. Bo tin un tas, bo tin un camisa, bo tin tur cos. Pasobra hasta aparatonan electronico no sin loga aki nan. Por cierto den Zeelandia ey cu bo por bay hiba bo computer bieu, bo radio bieu, Whatever electronico cu bo tin bieu. Nan ta saca tur e localnan cu por usa ainda afo, si. Cu por recicla hopi cos bo por recicla. Plastic mes bo ta recicla tra otro cos di plastic cune. Anto rei asina nos a anto tambe bo ta siña cu tende no natural bo tin cu tene bo isla limpi. E balor tambe di tene bo isla limpi. Pues tur eseinan tin den anto nos a pidi nos a drenta un cooperacion cu Carmabi. pa yuda nos ku e lesmaterial, e material pa e pasobra Carmabi ta hasi esei, anto Reina a yuda nos masha bon mes ku nos por a kaba e pasobra nos mes no tin nos no tin ekspertisio, pero bo ta buska, anto nos haña un bon koperashon ku Carmabi ku a yuda nos finalisá e proyekto, anto djaweps awor nos ta lans'é. Nos ta spera cu ministernan ta bini, pero en todo caso e ta un proyecto cu. Nan ta invita en todo caso. En todo caso nan ta invita, awe mi ta sa cu nan ta bini, pero no ta nada. E proyecto ta sigui, anto nos ta bay entreg'e na scolnan, nos invita mayor, docentenan di scol, schoolbesturennan, en todo caso pa sa cu tin un material asina pa siña. Nos ta bay pone riba nos website tambe. I por keda usa ta algo, un material ku bo ta regalá, nos a sponsor natural di dje, so ta kostoso pa bo ta un Laga, material di skol un ta proyekto. karísimo. Si. Sigur, anto, ya, bo tin ku laga traha video, hende, bo tin ku buska profeshonal, ya, nan ta yuda bo, pasobra bo tin un fundashon, pero bo mester paga si. Pero, en todo kaso, nos ta logra ku djaweps nos por lansa e proyekto aki. Nos ta hopi, hopi orguyoso ku ta asina leu, pero e ta bale la pena, pasobra wak, bo ta, bo ke demostrá tambe, bo ke laga algu atras ku ta keda. Pasobra nos ta organisá World Clean Up Day un dia, siguiente siman tur hende a lubidá ku ta tin World Clean Up Day, pasobra ta bin un a sosodé kiko ta otro ku a kita e atenshon. Pero nos mester sigui si. I e intenshon ta pa nos sigui asta nos ke bin ku un kampaña di konsientisashon over de hele linie den ke men pa tur medio pa wak keda konsientisá hende. Pasobra mi ta kere tòg hende mester keda tende i mira bo tin ku tene bo pais limpi. Di ripitishon hende ta siña. Hende ta Di siña hopi bes. Ripitishon e ta siña, bèrdat. Anto nos ta bay pusha mas tantu posibel serka gobièrnu pa bini ku e lei di plèstik ku ta den manera un lachi ei ku ainda nan por sak'é. Anto tambe wak kon nos por bay kuminsá ku e mantenshon di òrdu pa kuminsá but poko hende. Mi ta kere nos ta na kaminda si, tiki tiki. E ta un desaroyo ku ta tuma su tempu. Mi ta haña Te ainda na mi impresion cu mi tin ta den pasado tabata ta bo ta tende mas di gobierno tambe den relaciona cu september luna di limpieza. E aña aki mi a yama un poco ketu te ainda. Sí, por ta, pero nan tin algo den pipeline, sí, e intencion ta pa bay cuminsa atrobe cu Drenta bario, pone baki, keseinan. Pero ya, nos tin un koperashon ku nan tambe. Sí, nos tin nos tin bon koperashon ku GMN, ke ke hendenan ku ta traha nan, e funshonarionan di GMN. I nos ta spera ku, pasobra nos mester haña e ayuda di gobièrnu tambe. Gobièrnu tin mas mas forma pa pa yega komunidat den tur manera. I nos ta apoyá sigur. Kaminda nos por yuda, nos ta yuda. I nan tambe ta yuda nos kaminda por. Kon ta ke interes pa 19 ku 20 awor? Bo sa, mi tin ku bisa, interes t'ei. Interes t'ei pasobra semper bo ta e promé hendenan ku ta kore inskribí, pero awor aki e siman aki nos ta bai push hasi un tiki mas tantu den den medionan di komunikashon pa kòrda e hendenan ku ta aki dos siman. Ta World Clean Up Day, 19 ku 20. Nos a pone pa djabièrnè, pasobra hopi bes skolnan tambe ke hasié, ma djabièrnè e ta mas kontrolabel, mas fásil, e muchanan ta na skol kaba, bo ta limpia rònt di skol. Pa pa trahadónan tambe un team building, empleadonan, dus ofisinanan, hendenan ku ta traha den gobièrnu òf whatever, nan tambe por probechá hasi un team building e djabièrnè, pasobra nos a pone e djabièrnè pasobra tin ora e djasabra tòg. Hendenan ke keda nan kas hasi nan kosnan di kas, anto bo ta hasié hus'é un dia di trabou. Tambe por. No nesesariamente mester ta 19 ku 20 tampoko. Bo komprendé? Bo por organisá kalke dia di limpiesa ku bo ta haña aki dos luna ku nos ta kore den un área shushi, anto nos por bai ku trabou bai limpi'é, bo ta liber pa hasié. Pero E e World Clean Up Day ta atrobe pa manda e mensahe atrobe loud and clear shownan ban limpia nos lugar pasobra nos lugar no ta limpi. Selikor esa yuda ku baki etcetera Si, e aña Selikor ki atrobe? Si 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 nos tin masha bon koperashon ku Selikor. Nan ta bin ku nan han nan sa tin manera un hanchi di Ambiental nan tambe of hanchi. Esey ta den Selikor mes. Si, nan ta, pero nan ta richt e atrobe pa. Nan ta bezig cu cu pa poco poco nan hacié tambe, Si. pero nan ta yuda nos riba e dia y cu grijper, bo sa, pasobra tin ora bo mester heavy equipment pa bo ta haña bo cu stof, cu frigidaire, cu conan den mondi. Si, si. Tin ora un siman prome tambe si tin cierto areanan cu Ègt riba e dia i bo so bo no por hasié, nan ta kuminsá den e siman promé hasi e sierto áreanan limpi. Nos ta, nan ta pone yuda nos ku baki i ántes, pasobra ta aña pasá, Gobierno a haci landfill gratis, pero antes no. Pero Selikor si ta ta haci e ultimo 11 añanan, e ta ta haci landfill gratis pa e hendenan cu ta participa na World Cleanup Day. Si. Pues no, nos, nan sa di nos, nos ta bin, nos ta bisa nan, nos ta manda un mail pa nan, "It's that time of the year again." Nos tin cu sinta pa djis confirma e cooperacion. Anto, Coordina e cos. Si. Anto ta riba tera de laman. Laman tambe. Sigur, nos tin nos miembro di directiva cu ta Hans Play, cu tin su dive center na Caracas Bay, Curious to Dive. Anto Hans ta coordina esey pa nos den laman. Nos tin bisa cu den publicacion internacional di World Cleanup Day, a sali cu Corsou ta unico pais cu e dia ei ta limpia den laman tambe. Pues nos tin un fama, mal fama cu ta sushi, pero toch un bon fama cu Corsou ta unico pais. Pues e aña aki tambe tin hopi scol di sambuyador cu ta participa. Ta tin 2 aña pasa mi kier yega un 200 nee. E aña pasa ta 100 pico, pero nan ke parti, nan ke pa mas tanto scol. So nos tin hopi scol di sambuyador na Corsou aki. Pues Hans ta coordina esey, pues ene nan tabay diasabra si eta, nan si ta asina diasabra pa asina e limpieza di laman, paso cu tambe ta importante, no? Paso sambuya, tur hende ke sambuya bin mira con bunita nos fondo di laman ta, pero si bo yega haña tire cu Ta bay. Bo ta comprende? Ja, no. Pero mi ta, nos ta manda nos amiga aki tambe, mi ta mira ta core boto di citro, tin biaha con e que ven. Si? Si, nos ta mand'e, te yuda, pasobra. Si, porque sigui core Vele boto, handen toch? maken licht werk. Ja, hebben we allemaal nodig. Skibi su nomber, nos ta registra. Si, nos ta registra, anto lage saco nos ta registra. Mester. Awor, bon, mi ta warda Extra su grupo tambe. Awor, cuanto empleado tin aki? Nos ta basta un par, ke men nos ta encarga señor Tilman mesora cu trabou tambe. Mira, e team captain. Si, e clean captain, tanto tera, laman, e mes ta bay be awa. Claro, tin cierto cos cu Curaçao Clean Up ke pone atencion specifico riba dje riba 2 dia nan ei, ke grupo nan ta registra, nan ta meld na mes, nan tin un proyecto, un cos, pero banda di esey, Curaçao Clean Up mes tambe ta bisa. Laat mi un ehempel, bo bay awor aki, bo bay Playa Canoa, uf, e tras nan un desaster atrobe. Ke tin cierto area nan ku ta bisa, nos ke mira, nos mes tambe tin un proyecto cu nos ta busca hende pa nos ke haci. Un proyecto, un cierto lugar, no? Manera di Playa Canoa, Sentiores, tin un area den banda riba ey tambe, Scherpenheuvel ey tambe, cu ta area nan cu nan ta semper mester di atencion. Pero tambe e participante nan mes tambe ta alerta nan si riba cierto lugar nan cu mester di extra atencion. Hopi be nan mes ta bini tambe cu nan lugar nan paso wak bon kere Corsou ta chiki, pero Corsou ta grandi tambe, ta yen lugar tin cu nos mes no ta para ketu na dje. Pero loke ami ta keda stress riba dje, si bo core riba caya, wak, naturalmente ora bo ta core den lugar nan tiki aleha, leu di mondi cu core, bo haña un lugar ilegal cu nan a dump sushi, bo ta bisa, ok, bay yega atras, ba bay pa atras. Pero nos no tin no di bay te den mondi, nos core cant'i caya mes, mi ke men si bo core riba caminda di bay Rancho, por ehempel, ta masha sushi mes. Den a caya Muizenberg, masha sushi mes. Ke men tin cierto area nan, mes cu caminda banda bou, sushi. Tin cierto area nan cu ta sushi. Anto tin, wak, nos no mester lubida, nos tin un kunuku man tambe, cu tur diadomingo ta haci su best cu su grupo. E weekend aki mi a mira tambe un grupo di taxista. Mi sa cu boso tuma nota di dje. No, anto nos mes ta traha cu nan. Te esey mi ta Ma bay lubida contra bo. Menciona, si. Anto ke nan Joe tam Taxi ta organisa cu si. Anto nan ta bay haci ke nan tambe ta bay haci cu cierto regularidad. Si, nan a cuminsa caba. Esaki ta di 2B. Nan nan tuma vest cu material, cu saki sushi cu cos ne. Hopi great. Nan bay awor aki Aruba Straat e weekend aki. Nan a graba un video, nan mensahe ta fuerte. E ta E ta konfortabel, e ta pone spil bo dilanti bo kara. Exactamente, paso ta e mesun meneer di taxi ei ta bisa mi ku nan tin berguensa ora nan ta kore ku ku turista den nan taxi ku mira un shushedat asina. Paso hopi be bo ta bay kore ku un turista lugarnan, bo ta kore bay Punda, tòg un par di lugá anto bo ta yega haña un shushedat asina. Pero e ta bon ku nan ta hasié, nos mester, nos komunidat mester. Nos mester madurá un tiki bandanan, nos mester por papia e bèrdatnan ku otro anke ke ta un tiki duru, anke ke ta un tiki amargo. Anto sin ku nos ta nos ta personalmente ta tuma tene otro na kurason. No, no ta atake e kos ta, at all, at all. E ta pa e ta pa un kos positivo, pa nos bai dilanti. Pa nos mes. Si. E ta e ta sirbi un taxista, e ta sirbi un hotel, ta bisa e manera hotelnan manera Corendon aki ta cooperá masha bon cu nos, Avila Beach tambe, pasobra nan tambe tin probecho di dje. Nos tin idea bai bai nos ta acerca manera organisacionnan manera Chata tambe, VBC cu Kamer van Koophandel, nan tambe mester purba di pusha Nan miembronan. nan miembronan pa ban wak un manera kon i pone yuda pone preshon tambe riba gobièrnu pa ban wak un manera pa nos tene pais aki limpi. Ata otro pais ta manera bo ta bisa Sint Barts. Nos no bai leu, Aruba tambe. I nan no ta tira ni un bals riba kaya, bo no ta mira No. nada dje kosnan. No, pero na Hulanda tampoko bo no ta tira ni un bals riba kaya, to? No. Aki si. Ke bo ta tir'é ma bai kaya kaya djasabri dos siman pasá. Mi ta kana den kaya grandi dilanti e kaminda e kantor di kaya kaya mi ta taba Banco Maduri mi ta trapa den un bals. Bo sa ki e inkomunidat e kos ei ta awor mi ke mi ami ta lokal pero no por. Anto e tipo di kosnan chikitu ei nos mester sinti pa nos mes. Sí, kuminsá. Kumpra ku e bebe un kòp, tir'é den koi shushi. No tir'é abou anto pensa ku meinta Silikòr ta pasa tòg. Sí, no, e mentalidat di tòg ta limpia i bo ta haña bo ku hende ta bisa bo mi no ta partisipá na e e limpiesa grandi ei mas. Pasobra tòg no ta shushi despues. Na, ami ta bai shu, mi ta bai limpia shushedat di hende. Pero ya, imaginá bo tur hende pensa asina. Bo sa ta kon nos ta hoga den shushi aki no? Dat kan no, esei tampoko un por. Pues mi ta kere Tiki tiki i nos tin ku sigui, pasobra si bo no sigui e situashon ta bira mas pió. Shar, un último punto ku mi kier a chèk ku bo, ma mi ta tuma nota di bosnan social media, anto mi ta mirando poko manera post kòrtiku, potrèt ku un mensahe kòrtiku, mi haña un impreshon di ku e tambe ta parti di manera un konsientisashon, un edukashon I envolvimento mas di hobennan tambe. Sí. Ma mira aksento riba dje ta algu ke kos spesifiko ku boso ta trahando riba. Dor ku ta nos ta yegando nos World Clean Up Day anto di nos ta duna un tiki èkstra atenshon pasobra bo ta haña hopi skol ku ta partisipá na e e evento di World Clean Up Day aki pasobra nan tambe ta mira pa dos motibu pa nan mes desaroyo i tambe pa e parti sosial pero tambe pa konsenshi ku mester biba riba un pais limpi. I ta na komo mucha bo ta haña tur kos di dril fe chikí pa bo sa kiko kon bo ta hasi bo bida na hende grandi to. Pues nos ta purba di hasi esei i e intenshon ta pa despues di World Clean Up Day tambe sigui ku e tipo di kampañanan aki. Nos ta busnan tambe pa hende e yega mas so wak laga nos ta masha honesto no social media ta un un medio hopi fuerte Fuerte, si. y tur hende ta cana cu un telefon den nan man si. Niun hende no no ta tur hende ta cana cu un radio tur ora pasobra esey bo tin un bay buske pa bo pa bo y nan mester tey tambe pero social media bo tin cu probecha di su facilidad ke tin Correcto. Natural bo tin cu paga p'e Pero nos tin, nos tin, nos ta haña sponsor, pasobra tur aña bo tin ku pidi sponsor, nos tin ku yama nan danki tambe. Danki na sponsornan ku nos por hasi, organisá e dia aki. I danki na sponsornan ku nos por hasi sierto proyektonan manera esun di e e proyekto pa skol, pasobra fino bo no ta logra. I nos mester bisa wak, un fundashon manera nos, si tin diferente otro fundashon na Kòrsou tambe ku ta hasi sierto tareanan ku Gobierno no por haci. No. Ke men nos tin cu, y nos ta en cooperacion tambe di gobierno, pero nos mester sigui. Bo comprende? Si. Dus, we gaan door. Tempo a bay asina, Sharon. Eh eh. Anto tin hopi kos mas. Hopi kos mas. Hopi kos mas, pero ta p'esei e programa t'ei. Nos no ta bai niun kaminda. Mes koko bia pasá nos a bisa den futuro lo bo lo bo ta ei bèk. Sí. Atrobe nos ta wak Mi ta bin konta kon a bai despues di World Clean Up Day. Bo kier hasi un ultimo invitashon na hendenan pa Natural. 19 20 o? Nos tin nos website curaçaocleanup dot com einan bo ta registrá. Forma bo grupo, esta bo grupo di trabou, bo bo koleganan. Den extra ki e yonkuman ei a forma su grupo kaba, ma mira e a manda mail pa e koleganan. Anto bo te forma bo grupo di deportista, di skol, di organisashon, tur e fundashonnan ku nos tin di dama, di kabayero, di tur sorto, di tur sorto e organisashon ku nos tin na Kòrsou aki. Forma bo grupo, bisiña, tanta, famia, tur hende, sentronan di bario, misanan. So tur e e organisashonnan i tur e gruponan i tur registrá. Forma bo grupo. E ta fásil, e no ta masha kos. Anto si por tambe kore wak den bo área. Pasobra hopi be no, nos tur ta bira un tiki siegu, nos no mira e shushedat mas. E ruta ku bo ta kore tur dia, djis paga tinu ora bo ta e kas awoki, kon shushe ta. Anto e ruta ei sòru pa bo registr'é pa bia hasi e dia di limpiesa ei mas grandi, ku ta diesnuebe ku 20 di sèptèmber awor. Registrá na curaçaocleanup dòt kòm. Bo ta haña henter un formulario pa bo yena tur bo detayenan. Anto e registrashon ta pa yuda nan Juist ku material etcetera ku tipo Sí, di i kosnan. tambe pa nos sa kuantu grupo ta partisipá, pasobra despues nos mester sa kuantu boluntario nos tin. Nos tin ku kòrda ku kòrda e dia ei no bisti slòf, shòrt, bisti karson un tiki duru, un un blusa manga largu si por, Tapa solo. pa tapa solo òf bini ku krema pa kontra e solo, zonnebril, pèchi. Tene kuenta ku no ta mode show ta bai tin e dia, ta trabou ta bai tin. Anto nos tin material natural. Nos ta pone, nos ta komuniká ku nan. Pasobra nos tin un koordinador general ku ta tene kontakto ku tur e boluntarionan, ku e hendenan ku ta registrá. I e ta bisa nan ki dia nan tin ku pasa pa tuma material. Nos ta na Sambil atrobe. Sambil ta nos partner in crime pa algun aña kaba. I nan ta duna nos un espasio pa nos por tin kontakto ku nos boluntarionan i tambe parti tur e material ku nos ta duna riba e dia ei. Danki di ta huntu ku nos. Sí. Anto te dia dies por registrá. Te dia dies por registrá. Sí. I asina ei boso mes por atende tur e detayenan di kon ta importante biba den un ambiente limpi, World Clean Up Day ta na kaminda, Curaçao Clean Up Ta organisá, registrá bo mes, forma bo grupo, partisipá i despues di esei tambe keda sòru di mantené bo alrededor limpi, komportá bo nèchi, no tira kos, no tira shushi fei e bentana i asina e Kòrsou ta bira un lugá mas agradabel pa nos tur. Danki di tabata huntu ku nos i te na un otro okashon.